A hi pfuleni tibuku ta hina eka buku ya Ezekiel chapter number 12 verse number 5 verse number 28. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. A hi nga tisoli. Hi hlayeleni yona loko mi yi kumile. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hikwalaho, va byele leswaku mina hosi ndzi ri, a ku na rito ni rin'we ra mina leri nga ta hlwela ku humelela. Leswi ndzi nga ta swi vula swi ta endleka. Ndzi vula sweswo mina hosi n'wini wa hinkwaswo. Praise the Lord. Tlhela mi yingetela nakambe. Hikwalaho, va byele leswaku mina hosi ndzi ri, a ku na rito ni rin'we ra mina leri nga ta hlwela ku humelela. Leswi ndzi nga ta swi vula swi ta endleka. Ndzi vula sweswo mina hosi n'wini wa hinkwaswo. Amen. A hi langutise Nhlavutelo 10 verse number 6 hi Nhlavutelo verse number 5 na 6. Nhlavutelo chapter number 10 verse number 5 na verse number 6. Kutani ntsumi leyi ndzi yi voneke yi yimile elwandle ni laha ku omeke, yi tlakusela voko ra yona ra xinene etilweni, yi hlambanya hi vito ra loyi a hanyaka hilaha ku nga heriki, la tumbuluxeke tilo ni, ni leswi nga ka rona, ni misava ni leswi nga ka yona, ni lwandle ni leswi nga ka rona. Kutani ntsumi yi ku, A ku nga ha ri na ku hlwela, a ku nga ha vi na ku hlwela, a ku nga ha vi na ku hlwela. Moningeta Ezekiel 12 verse 28. Hikokwalaho va byele leswaku mina hosi ndzi ri, A ku na rito ni rin'we ra mina leri nga ta hlwela ku humelela. A ku na rito ni rin'we ra mina leri nga ta hlwela ku humelela. Leswi ndzi nga ta swi vula swi ta endleka. Leswi ndzi nga ta swi vula swi ta endleka. Ndzi vula sweswo mina hosi N'winyi wa hinkwaswo. A hi khongeleni. Xikwembu Tatana, Xikwembu N'wana ni Xihlangana ni Mati wo Kwetsima, vana na hina ku hi kotisa eku simekeni ka prayer oven eka siku leri, loko ha ha ri exikhongelweni, loko ha ha lava Xikwembu xa matimba ku famba mpfhuka wa masiku manharhu hi ri karhi hi khongela, hi huwelela eka vito ra wena leri nga tsandziwiki hi nchumu, vito ra matimba, wena Mutumbuluxi wa tilo ni misava. Ha ku khensa namuntlha ni mundzuku ni hilaha ku nga heriki. A nga kona la fanaka na wena. In Jesus name, amen. Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Haleluya. Laha hi hlayeke kona eka buku ya Ezekiel ni le ka buku ya Hlavutelo hi kuma mhaka ya matimba ya xiyimo xa le henhla. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge A ku nga ha ri na ku hlwela. There will be no more delay. Aleluya! No more delay evuton'wini bya n'wina. A ku nga ha ri na ku hlwela. A hi vuleni hi ku a ku nga ha ri na ku hlwela. Amen. Ku na nchumu wun'wanyana evuton'wini lowu loko hi wu langusa wu hi vavaku na ku twa ingaku hi tlhelela ndzhaku, i ku hlwerisiwa. Ku hava mhaka yo vava ku fana na delay. Ku hava mhaka yo vava ku fana na ku hlwela. Israyele a yi fanele yi fambe mpfhuka wa siku rin'we ku ya Kanana. Hi ku loko ku ri na ndlala Kanana a va swi kota ku famba va hubuta va ya Egipta va landza swakudya, ku komba ku va ku ri mpfhuka wa siku rin'we ku va va famba va kota ku fika. Mara hikwalaho ka ku hlwerisiwa swi va tekeli 40 wa malembe va ri emananga 40 years va za va hela hinkwavo emananga ku sala 2 wa vanhu ntsena, ku nga Caleb na Joshua. Ku beburiwa rixaka lerintshwa hi rona ri nga ri ya nghena aKanana atikweni ra xitshembiso. Ku hava mhaka yo vava ku fana na ku hlwela. Caleb u tshembisiwa ndhawu, doroba ra Hebron, a ri na 40 wa malembe. A byeriwa ku u ta nyikiwa doroba leri, u ta kuma ndhawu leyi yi va ya wena. Mara ku va a yi kuma hikwalaho ka ku hlwela kumbe ku hlwerisiwa swi n'wi tekeli 45 years a nge se kuma ndhawu. U yi a ya kuma ndhawu a ri na 85 wa malembe. U tshembisiwe a ri na 40 years. A heta 45 years hi lero u tshembisiwe a ri na 40 years. A heta 40 years yo ringana na liya a nga tshembisiwa loko a ri na yona. A tlhela a tlhandlekela hi 5 wa malembe, ma ku 45 years a nge se kuma ndhawu leyi a nga tshembisiwa yona. Loyi a nga n'wi byela ku u ta kuma ndhawu a za a hundza misaveni ku nga Muxe, hi ku leteriwa hi moya wa Xikwembu, a fa ku sala Joshua. Mara Caleb hambileswi a ri na 85 wa malembe u ri eka Joshua, ndhawu leyi ni tshembisiwe yona na ha ri na 40 wa malembe ku ni ta nyikiwa yona, hambileswi se ni nga mukhalabye wa 85 years. Matimba yo ba swihotlovila na ha ri na wona. A ri mukhalabye wa 85 years, a ku na ha swi kota ku lwa nyimpi. Ina ni swi voni ku hlwela, na ha swi kota ku lwa nyimpi. Ku hava mhaka yo vava ku fana na ku hlwerisiwa. Muxe u ri siku rin'wanyani eka Joshua, sala kwala hansi ka ntshava, na vuya sweswi, u nga suki kwalano. Muxe a gonya ntshaveni, a ya heta 40 days na vusiku bya kona a ri henhla ka ntshava, a siyi munhu a hansi ka ntshava. Loko a langusa Joshua, a kuma ku ku hela vhiki Muxe a nga vonaki. A ha tshami la nga byeriwa ku a tshama kona. A tshembeka. Why? A ku ri na moya wa ku hlwela. Vhiki ra vumbirhi ri hela, a kuma ku Muxe a nga vuyi, mara u te sala kwala hansi ka ntshava, na vuya sweswi. Vhiki ra vunharhu ri hela, Muxe a nga vonaki. Swi za swi heta masiku yo fika 40 a ri kwale ntshaveni, i n'hweti a tlhela a tlhandlekela. Joshua a ha tshamile. Loko Muxe a vuya hi le ntshaveni, a kuma Joshua a ha tshami kwala nga byeriwa ku sala kwala na vuya sweswi. Xivutiso i ku n'wina a fane a mi kumi ma ha ri kona Muxe na? Hi ku vusiku na lahlekani Joshua a tshamile. Se ku hava mhaka yo vava evuton'wini bya hina ya ku fana na ku hlwerisiwa. A ni swi tivi ku laha kaya hi rini mi sungule ku aka, na sweswi yindlu ya ku a yi se hela. A ni swi tivi ku hi rini mi dzimi tinsimbhi ta ku komba ku kula ku vambiwa safe grata. Sweswi ti rhosini tinsimbhi letiya, pfuka ku dzimiwa tinsimbhi timbirhi ta ku komba ku getila. Tetiya ta geti, letiya tin'wana a ta ha kumekanga, na sweswi swa ha tshamisi sweswiya. Pfuka mi ku hi ta belela silingi, a ni tivi malembe mangani sweswi, ritshuri ro huwa hi n'wina, hi vulavula hi ku hlwela phela. A hi swi tivi, se ku hava mhaka yo vava ku fana no tirha malembe mo tala, mara lexi u xi tirhelaka u kuma ku a xi le ku endlekeni. Mara u kuma ku mhaka leyi yi ta endleka mara swo hlwela. Kun'wanyana munhu u za a hundza misaveni swi nge se endleka, swi sala swi endleka henhla ka vana va yena leswi a nga swi khongelela swa kahle, kumbe a henhla ka vatukulu va yena, yena a nga swi vonanga. Muxe u khongeli ngopfu, mara a byeriwa ku u nge he fiki Kanana. A ku ni kombela ku ya kandziya na tintshava ta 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 Lebanon, hambi no kandziya misava ya le Lebanon ntsena, mbilu ya mina yi ta tsaka. Mara a byeriwa ku hambi ku kandziya kunene a Lebanon a swi nga endli. U fe a nga nghenangi a Kanana, mara u yo ku vona ku a Kanana hi lahaya, delay ku hlwerisiwa. A ni swi tivi ku hina hi nga laha hi hlwerisiwe malembe mangani, hi rini ku ri na leswi a hi swi khongelela kumbe leswi a hi swi lava evuton'wini, mara hi kuma ku a ku cinci nchumu. Rito ra Xikwembu laha hi nga hlaya kona Se ni vuya laha hi ka hlaya kona eka buku ya Ezekiel. Jehovha a ku vanhu vo tala va tshama va ri karhi va vulavula ku na xivuriso lexi se xi nga huma evanhwini leswaku vuprofeta bya huma na swivono swa huma swi kombiwa vaprofeta va tlhela va swi vula mara a swi humeleli. Se Jehovha a ku eka Ezekiel famba va byela mhaka leyi ni ku byelaka yona leswaku hinkwawo marito lawa ni ma vulaka ma ta humelela, hinkwaswo leswi ni swi vulaka swi ta humelela. Va byeli ku eka timhaka hinkwato a ku nga ha vi na ku hlwela. I mhaka leyi ni yi tisaka eka siku leri loko ha ha simeka prayer oven eka lembe ra 2020 leswaku a ku nga ha vi na ku hlwela. A ku nga ha vi na ku hlwela ku n'wina mi horisiwa, a ku nga ha vi na ku hlwela ku n'wina mi boxeketa evuton'wini, a ku nga ha vi na ku hlwela ku n'wina mi kuma ntirho, a ku nga ha vi na ku hlwela ku vana va pasa xikolweni, a ku nga ha vi na ku hlwela ku xitandi lexiya xi kota ku hela, a ku nga ha vi na ku hlwela eka tipulani ta n'wina. No ka ni nga tivi ku kereke yi kona exikarhi ka hina na mhaka leyi ni yi tisaka i ku a ku nga ha vi na ku hlwela. Ku vula hosi Xikwembu xi ku a ku nga ha vi na ku hlwela, marito lawa ni ma vulaka ma ta humelela, rito leri ni ri vulaka ri ta humelela, a ku nga ha vi na ku hlwela. Susani ku vilela evuton'wini bya n'wina, a ku nga ha vi na ku hlwela. Aka papa va le kaya ku va sapota ndyangu, a ku nga ha vi na ku hlwela. Eka vana va n'wina ku va mi hlonipha tanihi mutswari, a ku nga ha vi na ku hlwela. Ni ri a ku nga ha vi na ku hlwela. Xana ma yi twa mhaka leyi na? Ya twala mhaka leyi va ka hina na? Loko ha ha simeka prayer oven hi ri a ku nga ha vi na ku hlwela. Loko hi nghena a ovenini hi huma Xikwembu xi hi kotisa, a ku nga ha vi na ku hlwela evuton'wini bya hina. Hi nge ngheni ovenini hi huma ha ha fana na le ku sunguleni. Hi nge ngheni a ovenini hi huma ku nga cincanga nchumu. Hi nge ngheni a ovenini swin'wana swa kahle swi nga endleki evuton'wini. A ku nga ha vi na ku hlwela. Why mfundhisi Mashava ni suka endzeni ka ovhene? Aka mina a ku nga ha ri na ku hlwela. Why Pastor Mashava ni suka otweni ya xikhongelo? Aka mina a ku nga ha ri na ku hlwela. Why mfundhisi Mashava ni fambi mpfhuka wa masiku manharhu? A ku nga ha ri na ku hlwela. A ku nga ha vi na ku hlwela. Swa kahle swi ya ku endlekeni. A ku nga ha vi na ku hlwela. Va ta mi hlamula na lava va nga ha mi hlamuli. A ku nga ha vi na ku hlwela. Swa kahle swi ta endleka vuton'wini bya n'wina. Eka buku ya Revelation mhaka leyi ya tiyisisiwa. Swi tiveni ku buku ya Hlavutelo i buku yo hetelela ebibeleni. Ntsumi ya humelela eka Hlavutelo chapter number 10. Hi hlayi eka verse number 5, hi hlaya na le ka verse number 6. Rito ra Xikwembu ri ku humelela ntsumi ya matimba leyo chavisa. A ku nga ri ntsumi nje leyi nga huma yi khomi xibukwana hi voko ra xinene, ri yimisela voko ra yona ra xinene ehenhla, ri teka nenge lowun'wanyana, ri teka nenge lowun'wanyana ri wu nghenisa alwandle, ri teka nenge lowun'wanyana, yi teka nenge lowun'wanyana yi kandziya misava la ku omeke. Nenge lowun'wana a wu kandziyi ematini la ku tsakameke alwandle, nenge lowun'wana a wu kandziyi handle la ku omeke. Hi ndlela yin'wana laha a nenge lowun'wana lowu a wu ri ndzeni ka lwandle a wu kombisa ku a ku na mimoya ya le matini leyi nga ta siva swa hina, a ku na mimoya ya tindzundze leyi nga ta siva swa hina. Loko a kandziyi hala misaveni a vula mhaka ntsumi leyi yi vulavula mhaka yin'wanyana yi ku a ku nga ha vi na ku hlwela, a ku nga ha vi na ku hlwela. Nenge lowun'wana wu ri matini, lowun'wana wu ri emisaveni la ku omeke. Ntsumi yi yimisela voko ra xinene ehenhla ri yi ku a ku nga ha vi na na ku hlwela. Leswi a swi khomeleta swa le matini a swa ha ri na matimba, na leswi a swi khomeleta kwala misaveni swa kwala misaveni a ku nga ha vi na ku hlwela. Minchumu hinkwayo leyi a yi lwa na vutomi bya hina a ku nga ha vi na ku hlwela. A ku tivisiwa hinkwaswo leswi hanyaka matini ku a mi nga ha khomeleti swa munhu luya. A ku tivisiwa hinkwaswo leswi hanyaka emisaveni la ku omeke ku a mi nga ha khomeleti swa munhu luya. Ntsumi leyi ku a ku nga ha vi na ku hlwela. Na mina ni ri eka n'wina a ku nga ha vi na ku hlwela. Hi vito ra matimba ra Yesu hi alela moya wa ku hlwela, hi alela moya wa ku hlwerisiwa. Swa kahle swi ya ku endlekeni. Boxeketani hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Boxeketani hi vito ra matimba ra Yesu. Boxeketani eswikhongelweni swa n'wina. Leswi mi swi khomaka a swi kateki, leswi mi swi khomaka a swi humeleli. Hi vito ra matimba ra Yesu va nga ni munhu wo hambana, va swi vona ku a mo va munhu njhe. Na lava va ku yela mahala kerekeni a va swi voni ku a mi nga teli mahala, ku na swin'wana swa kahle swi ya ku endlekeni. Va ta fanisa hi n'wina va ku hi voni ximanimani swi endlenge swa yena a swi nyawuli, mara namuntlha u humelerile. Va ka va vula n'wina a ku nga ha vi na ku hlwela. Sulani mihloti a ku nga ha vi na ku hlwela. Miyelani ku rila a ku nga ha vi na ku hlwela. Yimani ku hela matimba a ku nga ha vi na ku hlwela. Hi matimba ya malokwetsima Xikwembu xi ku ni ta hatlisisa na minkarhi, ni ta endla ku swilo swi hatla swi kota ku humelela. Swi kotiwa ntsena hi loyi a nge le henhla. Swi endli Xikwembu, ni ri swi endli Jehovha, swi endli na le ka mina, swi endli na le ka lavaya, swi endli Jehovha. A hi nga ngheni ovhenini hi helela amoyeni. Swa kahle swi ya ku endlekeni. Mi nga yingiseli leswi vanhu va swi vulavulaka. N'wina mi tiva vuxaka bya n'wina na Xikwembu. Mi nghena exikhongelweni mi ta huma mi nga ha fanele ku sunguleni. A ku nga ha vi na ku hlwela. Tekani miehleketo ya n'wina mi langusa hinkwako laha swilo a swi tikomba ingaku swa hlwela. A ka n'wina a ku nga ha vi na ku hlwela, swa hatlisa. Ni ritoto lowu nga ta va wu ri henhla ka n'wina wa ku swilo swi kota ku hatla swi endleka a wu tluleni na le ka vana va n'wina, a wu tluleni na le ka vatukulu va n'wina, a wu tluleni na le ka switukulumbhiwa swa n'wina. A ku nga ha vi na ku hlwela. Mhaka ya ku va ta heta xikolo va vuya va tshama na maphepha ya yunivhesiti, ti-certificate mara va nga tirhi a swi nge endli. A ku nga ha vi na ku hlwela. N'wina mi ta va mi endli foundation ya xiyimo xa le henhla. Hi nge ngheni ovhenini hi huma ha ha fana na le ku sunguleni. A ku nga ha vi na ku hlwela. Marito ya Hosi Xikwembu ehenhla ka vutomi bya hina ma ya ku humeleleni. Tipulani ta Xikwembu ehenhla ka vutomi bya hina ti ya ku humeleleni. Makungu ya Xikwembu ehenhla ka vutomi bya hina ma ya ku humeleleni. A ku nga ha vi na ku hlwela. Aleluya. A hi vuleni hi milomo ya hina a ku nga ha vi na ku hlwela. A hi vuleni hi ku a ku nga ha vi na ku hlwela. Xikwembu xa hi tshembisa ku evuton'wini bya hina a ku nga ha vi na ku hlwela. A hi sikeni hi yima hi milenge ya hina. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Lava hinkwerhu ka hina kwala hi nga kona hi ya hi ya fambafamba hi ri karhi hi khongela hi ku Xikwembu hi khensa rito ra wena, hi khensa ku vulavula ka wena. Mhaka yikulukumba leyi Xikwembu xi nga hi nyika yona eka siku leri i ku a ku nga ha vi na ku hlwela. Se mina ni khomi ku a ku nga ha vi na ku hlwela eka swa mina, a ku nga ha vi na ku hlwela eka swa mina. Hi lava ku khongela Xikwembu hi ku ha ku khensa hikuva a ku nga ha vi na ku hlwela. Swa kahle swi ya ku endlekeni. Hi nge ngheni ndzeni ka poto ya xikhongelo hi huma swa ha fanele ku sunguleni. Swa hatlisa, Xikwembu xa swi hatlisisa. Swi hatlisisiwa hi loyi a nga le henhla-henhla. Hi vito ra matimba ra Yesu, a hi yimbeleleni hi ya khongela hinkwerhu ka hina, hi tshemba Xikwembu xa matimba lexi vulaka ku a ku nga ha ri na ku hlwela evuton'wini bya hina.